El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñetazo en el estómago, rompiendo el silencio de mi apartamento en el corazón de Malasaña. Julián, joder, ¿qué coño pasa?, grité al descolgar, su voz ahogada en sollozos al otro lado de la línea, un gemido que me heló la sangre. En ese instante, supe que Madrid, esta ciudad de pasiones furiosas y secretos enterrados, nos iba a devorar a los dos. Me llamo Alex, y si hay algo que he aprendido en estos 30 años de vida errática por las calles de esta puta metrópolis es que los amigos no piden ayuda, la exigen cuando el mundo se les derrumba encima. Julián era más que un amigo, era el hermano que nunca tuve, el confidente que me había visto llorar en las barras de Chueca cuando mi último novio me dejó por un turista sueco, con acento de película. Habíamos crecido juntos en un barrio obrero de Vallecas, soñando con escapar de la rutina de los bares de tapas y las madres que rezaban el rosario mientras sus hijos bailaban en la sombra. Él, con su sonrisa torcida y esos ojos verdes que parecían robar el sol de la Puerta del Sol, y yo, el eterno escéptico, tatuado de desengaños y con un corazón que latía demasiado fuerte por los hombres equivocados. Aquella noche de otoño, cuando las hojas de los plátanos en la Gran Vía crujían bajo las botas de los transeúntes, Julián apareció en mi puerta como un fantasma. Llovía a cántaros, y él estaba empapado, con el pelo pegado a la frente y una botella de Rioja medio vacía en la mano. «Alex, necesito que me ayudes», murmuró, entrando sin permiso y desplomándose en mi sofá raído. Olía a tabaco y a desesperación, esa mezcla que tanto conocía de nuestras juergas en la Latina. Me senté a su lado, pasándole un brazo por los hombros, sintiendo como su cuerpo temblaba no solo por el frío. Era su nuevo negocio, una galería de arte alternativa en el barrio de las Letras, un sueño que había alimentado durante años mientras curraba de camarero en un local de Malasaña. Va a ser nuestro hueco, Alex. Arte queer, exposiciones que hablen de lo que somos, de lo que duele ser gay en esta España de fachas disfrazados de progres. Sus palabras me encendieron, porque yo también era pintor, un fracasado que garabateaba lienzos en mi taller improvisado, soñando con que alguien los mirara sin piedad. Le dije que sí, claro que sí, porque rechazar a Julián era como cortarme una vena. Pero no me contó todo. Nunca lo hace. Al día siguiente, nos reunimos en un café de la Plaza Mayor, con el aroma a churros fritos invadiendo el aire y los turistas sacando fotos como si fuéramos extras en su película. Allí estaba él, con su cuaderno de bocetos bajo el brazo, explicándome el plan: invertiríamos lo poco que teníamos, yo me encargaría de las obras, él de las conexiones. Y hay un mecenas, dijo con esa sonrisa que me desarmaba. Raúl. Lo conoces de oídas. Es importante. Raúl. El nombre me golpeó como un mazazo. Raúl Vargas, el galerista que había sacudido el mundo del arte madrileño con exposiciones que rozaban lo prohibido, cuerpos masculinos entrelazados en lienzos que olían a sexo y revolución, inspirados en el Madrid de los 80, cuando el SIDA devoraba a los nuestros y Franco aún era un fantasma. Lo había visto en una inauguración en el Reina Sofía, alto, moreno, con una barba recortada que enmarcaba labios que prometían pecados. Gay, abiertamente, pero con un aura de misterio que hacía que los hombres como yo nos mordiéramos la lengua. Julián y él habían sido algo, o eso se rumoreaba en los corrillos de Chueca. Algo que terminó mal, con acusaciones de traición y noches de insomnio. ¿Raúl? ¿En serio, cabrón? ¿El mismo que te dejó hecho mierda hace 2 años? Mi voz salió ronca, traicionándome. Julián apartó la mirada, removiendo su cortado con furia. Es negocio, Alex. Nada más. Él pone el dinero, nosotros el alma. Mentía, y lo sabía. Sus ojos evitaban los míos, como si temiera que leyera el hambre que aún sentía por ese hombre. Pero accedí, porque el amor, ese bastardo disfrazado de lealtad, me ciega siempre. Las semanas siguientes fueron un torbellino. Madrid se nos abrió como una amante celosa, caminábamos por el Paseo del Prado al amanecer, discutiendo composiciones para las paredes de la galería, nos emborrachábamos en las terrazas de Huertas, riendo de los recuerdos de nuestra adolescencia robada. Yo pintaba furiosamente, vertiendo en los lienzos mi propia confusión, cuerpos abstractos que se fundían en sombras, besos interrumpidos por la luz cruda de la realidad española, donde ser gay aún significa pelear por cada caricia pública. Julián, por su parte,
Tejía la red, llamadas a artistas underground, invitaciones a coleccionistas que fingían no ser maricas en sus salones de Chamberí. La primera vez que vi a Raúl fue en la Galería Vacía, un local en la calle de las Huertas con techos altos y paredes desnudas que pedían a gritos ser mancilladas por el arte. Entró como un huracán, con un traje chaqueta que le ceñía los hombros anchos y un maletín de cuero que olía a poder. Julián, dijo, su voz grave como el tañido de una campana en la Almudena. Y el abrazo que se dieron fue demasiado largo, demasiado íntimo. Yo me quedé atrás, fingiendo ajustar un caballete, pero mi corazón martilleaba, celos, puros y viscerales. Porque en ese roce vi lo que Julián no admitía, el fuego que nunca se apagó. Alex, ¿verdad? He oído hablar de ti. Su mano era firme al estrechar la mía, sus ojos castaños perforándome como si supiera todos mis secretos. Hablamos de arte, de Madrid, de cómo esta ciudad devora sueños pero los escupe como diamantes. Era carismático, joder, con esa risa que retumbaba en las paredes y anécdotas de exposiciones en Barcelona que rozaban lo escandaloso. Pero debajo, había algo oscuro, una cicatriz en la ceja que no explicaba, un anillo que ya no llevaba en el dedo. El negocio avanzaba. Invertimos todo, mis ahorros de clases particulares, los de Julián de sus turnos dobles, y el grueso de Raúl, que llegó con cláusulas en el contrato que Julián firmó sin leerme. Confía en mí, me dijo esa noche en mi piso, mientras compartíamos una paella recalentada y una botella de albariño. Estaba nervioso, bebiendo más de la cuenta, y cuando sus labios rozaron los míos en un beso torpe, impulsivo, el mundo se detuvo. Alex, yo. Lo siento. Se apartó, pero el daño estaba hecho. Ese beso no era de amigos, era una confesión ahogada, un puente que cruzamos sin darnos cuenta. Desde entonces, todo se torció. Las reuniones con Raúl se volvieron frecuentes, y yo me convertí en el intruso, el que pintaba en silencio mientras ellos discutían presupuestos con miradas que decían más que las palabras. Una noche, después de una cena en un restaurante de La Moraleja demasiado pijo para mi gusto, los vi en el jardín, fumando bajo la luna llena. Julián apoyado en la pared, Raúl acercándose demasiado, susurrando algo que hizo que Julián cerrara los ojos con un suspiro. Me fui sin despedirme, cabreado, con el estómago revuelto por la traición que aún no era tal. Al día siguiente, explotó la primera bomba. Encontré en el correo de la galería un email de Raúl: Julián, no puedo seguir fingiendo. Lo que tuvimos no ha muerto. ¿Y Alex? Él no lo entiende. Mi mano tembló al leerlo, el café de la máquina expendedora quemándome la lengua. ¿Fingiendo? ¿Desde cuándo? Confronté a Julián en el taller, gritando como un poseso, acusándolo de usarme, de revivir su romance prohibido a mis espaldas. Eres un mentiroso de mierda. ¿Me besas y luego corres a sus brazos? Lágrimas en sus ojos, pero no negación, solo un silencio que dolía más que un puñetazo. Alex, no es lo que piensas. Raúl. Él tiene problemas. Deudas, chantajes de su familia conservadora. Me pidió ayuda, y yo. Te metí en esto porque te necesito a ti. Su voz se quebró, y por un momento, vi al chico de Vallecas, no al empresario ambicioso. Lo abracé, perdonándolo porque el amor es eso, una rendición estúpida. Pero el veneno ya estaba inyectado. La galería abrió sus puertas una noche de noviembre, con el frío de Madrid colándose por las rendijas como un amante no invitado. La plaza de Santa Ana bullía de gente, artistas con piercings en las orejas, maricas de mediana edad con copas de cava en la mano, y algún que otro hétero curioso fingiendo interés por los lienzos. Mis pinturas colgaban en la pared principal, sombras entrelazadas, 3 paneles que narraban un triángulo de deseo, cuerpos masculinos en tonos ocres y azules, besos que se disolvían en niebla, inspirados en Goya pero con el filo crudo de nuestra era. Julián había curado el resto, esculturas de parejas queer talladas en madera de olivo, fotografías en blanco y negro de besos robados en el Retiro. Raúl estaba en todas partes, charlando con críticos del ABC, repartiendo tarjetas con su sonrisa letal. Yo me quedé en un rincón, bebiendo demasiado tinto, observando cómo Julián orbitaba a su alrededor como una polilla a la llama. Cuando el alcalde, un tipo con pajarita que había prometido tolerancia cero al odio en su campaña, dio el discurso de apertura, el aplauso fue ensordecedor. Pero yo solo oía el latido de mi pulso,
acelerado por la promesa implícita en los ojos de Julián cuando miró a Raúl. La noche culminó en una fiesta privada en el piso de arriba, un ático improvisado con vistas a las torres de la Plaza Mayor. El vino fluía como el Manzanares en tormenta, y la música, un mix de Rosalía y flamenco electrónico, hacía vibrar las vigas. Alguien me pasó un porro, y en el humo, vi a Julián y Raúl desaparecer por una puerta lateral. Mi estómago se contrajo. Subí las escaleras, el corazón en la garganta, y los encontré en un pasillo estrecho, besándose con furia. Las manos de Raúl enredadas en el pelo de Julián, un gemido ahogado escapando de sus labios. Me quedé paralizado, el mundo reduciéndose a ese beso, traición pura, envidia que me quemaba las venas. Hijos de puta, rugí, y el eco rebotó como un disparo. Se separaron como culpables, Julián pálido, Raúl con esa calma irritante de quien lo ha planeado todo. Alex, espera. Pero no esperé. Bajé corriendo, abriéndome paso entre la multitud, saliendo a la noche madrileña donde la lluvia había cesado, dejando charcos que reflejaban las luces navideñas prematuras. Caminé sin rumbo por las callejuelas de las Letras, el frío calándome hasta los huesos. ¿Cómo había sido tan idiota? Julián no era solo mi amigo, en algún momento, había empezado a amarlo, a soñar con sus manos en mi piel, con susurros en la oscuridad de mi cama. Y ahora, esto, un negocio que era una tapadera para su reconciliación, yo como el peón sacrificado. Me detuve en una fuente de Cervantes, vomitando bilis y rabia, las lágrimas mezclándose con la mugre del suelo. Al amanecer, mi teléfono explotó en mensajes, Julián suplicando, Raúl ofreciendo explicaciones frías. Ven a mi casa. Hablemos. Fui, porque el masoquismo es mi pecado mortal. El piso de Julián en Lavapiés era un caos de libros y pósters de Almodóvar, el olor a café quemado impregnando el aire. Me recibió con ojeras, una manta sobre los hombros, y me contó todo, como Raúl lo había dejado 2 años atrás por presión familiar, un padre banquero que amenazaba con desheredarlo si no se enderezaba, como el negocio era su excusa para volver, para redimirse. Te besé porque tú eres real, Alex. Pero él es mi debilidad. ¿Y yo qué soy? ¿Tu consuelo de segunda? Mi voz tembló, y por primera vez, vi el abismo en sus ojos, culpa, amor dividido, el terror de un hombre gay en una sociedad que aún juzga con crucifijos y miradas de reojo. Lo perdoné de nuevo, porque el perdón es el opio de los enamorados, pero planté la semilla de la duda. Si eliges esto, elijo irme. Los días siguientes fueron un infierno de rutina fingida. La galería prosperaba, ventas que nos permitían pagar el alquiler, reseñas en El País alabando nuestra valentía queer. Pero en privado, las grietas se ensanchaban. Raúl se volvía posesivo, celoso de mi cercanía con Julián, sabotaje sutil, retrasando pagos, cuestionando mis lienzos en reuniones. Tu arte es crudo, Alex, pero vendible. En Madrid, el escándalo vende, pero no se asusta a los ricos. Sus palabras eran puñales, y yo respondía con silencio, pintando más furiosamente, vertiendo mi ira en trazos que sangraban pasión. Una noche, en una exposición secundaria en el Círculo de Bellas Artes, todo estalló. Julián había invitado a un colectivo LGTB de Andalucía, y el ambiente era eléctrico, discursos sobre derechos, besos públicos que desafiaban las normas. Yo estaba borracho de orgullo cuando Raúl me acorraló en un pasillo, su aliento a whisky. Déjalo, Alex. Él nunca te querrá como me quiere a mí. Su mano en mi brazo era una garra, y en ese momento, vi la verdad, no era amor lo que lo unía a Julián, sino control, un lazo tóxico forjado en el armario de sus juventudes. Lo empujé, gritando, eres un cabrón manipulador. ¿Crees que no veo cómo lo atas con deudas y promesas falsas? La pelea atrajo miradas, y Julián llegó corriendo, separándonos como a niños. Pero el daño estaba hecho, esa noche, en su cama, Julián y yo nos amamos por primera vez, un torbellino de cuerpos y confesiones, sus gemidos en mi oído como una absolución. Te quiero, Alex. A ti, no a él. Fue tierno, desesperado, con el sabor salado de las lágrimas en su piel. Pero Raúl no se rendía. Al día siguiente, llegó a la galería con un sobre, documentos que probaban que Julián había falsificado firmas en el contrato inicial, un intento desesperado por asegurar fondos cuando Raúl dudaba. Él te usó, Alex. A ti y a tu talento,
para salvar su culo. Mi mundo se derrumbó. Confronté a Julián, y su negación inicial se quebró en sollozos. Lo hice por nosotros. Por el sueño. No por él. Pero la semilla de la duda creció en veneno. ¿Había sido todo una mentira? Mi beso, mi cuerpo en su cama. La traición se profundizó. Empecé a espiar, a husmear en correos olvidados, descubriendo chats donde Julián le suplicaba a Raúl: ayúdame a deshacerme de Alex. Es demasiado intenso. Cada palabra era un cuchillo, y el odio me consumía. Madrid, con su belleza cruel, los atardeceres rosados sobre el Palacio Real, las risas en las tabernas de la Latina, se volvió una prisión. Decidí, cerraría mi capítulo, pero no sin un clímax que los marcara a ambos. El clímax llegó en Nochebuena, cuando Madrid se vestía de luces y villancicos que ocultaban la soledad de los que amamos en secreto. La galería organizaba una exposición especial, Amores Prohibidos, un homenaje a las historias queer de la España franquista, con mis lienzos como estrella. Invité a todos, artistas, amigos, y por supuesto, a ellos dos. Era mi trampa, mi venganza envuelta en arte. La sala estaba abarrotada, el aire cargado de incienso y cava, con un cuarteto de flamenco tocando saetas modernizadas que hablaban de pasión y pérdida. Julián llegó solo, con un jersey rojo que le ceñía el torso, sus ojos buscando los míos con esa mezcla de culpa y anhelo. Alex, estamos bien, murmuró, rozando mi mano. Le sonreí, falso como un político en el Congreso, y lo arrastré al centro de la sala, frente a mi pieza maestra, un tríptico titulado El engaño del deseo. En él, 3 figuras entrelazadas que inspiradas en nosotros se disolvían en sombras, una traicionada, una dividida, una manipuladora. El público jadeaba, aplaudiendo la profundidad emocional. Raúl entró tarde, con un abrigo negro que lo hacía parecer un villano de Berlanga, su mirada barriendo la sala como un depredador. Cuando vio el tríptico, su rostro se endureció, y se acercó a Julián, susurrándole algo que lo hizo palidecer. Yo observaba desde las sombras, el corazón latiendo con furia contenida. Entonces, activé mi plan. Un proyector oculto comenzó a emitir slides, capturas de chats, emails, documentos falsos proyectados en la pared blanca detrás del tríptico. La verdad detrás del arte, anuncié con voz temblorosa, y la sala se congeló. Gritos ahogados, flashes de móviles, el murmullo convirtiéndose en revuelo. Julián me miró horrorizado. Alex, no. Por Dios. Raúl intentó apagar el proyector, pero era tarde. Las pruebas de su manipulación, deudas ocultas, presiones a Julián para controlar el negocio, bailaban en la pantalla como fantasmas. El público, esa mezcla de aliados y curiosos, empezó a cuchichear. ¿Es real? ¿Un escándalo en la escena queer? Un crítico del El Mundo tomó notas, y supe que al día siguiente, Madrid devoraría la noticia. Julián corrió hacia mí, lágrimas surcando su rostro, agarrándome los brazos con fuerza. ¿Por qué? Te lo dije todo. Era por salvarnos. Pero su voz se quebró, y en ese instante, vi la verdad. No era solo por el negocio, sino por su propia cobardía, el miedo a elegir entre el amor tóxico de Raúl y el mío, puro pero vulnerable. Raúl, por su parte, se plantó frente a nosotros, su voz un siseo: has destruido todo, Alex. Eres un resentido que no soporta perder. Lo abofeteé, el sonido rebotando como un trueno, y la sala jadeó. Sangre en su labio y poca, solo un corte, pero suficiente para que el caos estallara, gente saliendo, otros grabando, Julián entre nosotros como un puente roto. Esa noche, en las calles nevadas de sol, nos enfrentamos los 3 bajo las luces parpadeantes del árbol navideño. Julián sollozaba, arrodillado en la acera helada: os quiero a los dos, joder. No puedo. No sé cómo parar esto. Raúl, limpiándose la sangre con un pañuelo, lo miró con piedad fingida: levántate, amor. Él nos ha jodido, pero podemos empezar de cero. Lejos de aquí. Sus palabras fueron la gota. Vi en Julián el titubeo, la tentación de la comodidad tóxica, y algo en mí se rompió. Idos al infierno, dije, y me marché, dejando atrás la galería, el negocio, mi corazón destrozado. Caminé por el Madrid vacío, las campanas de la Almudena tañendo medianoche, y lloré por primera vez sin vergüenza, por el amigo que perdí, por el amante que nunca fui del todo, por esta ciudad que nos mastica y escupe.
Los meses siguientes fueron un purgatorio. La prensa destrozó la galería, escándalo queer en el barrio de las letras, titulares que nos pintaban como villanos de telenovela. Julián me llamó una vez, su voz un hilo, Raúl se fue. A Barcelona. Me dejó solo con las deudas. Colgué, pero el perdón ya germinaba, porque el humanismo, ese bálsamo español de perdonar 70 veces 7, me salvó. Un año después, en una tarde de primavera donde los jacarandás tiñen de violeta las calles de Chamberí, lo encontré en un banco del Retiro. Estaba demacrado, pero sus ojos verdes aún robaban el sol. Alex, lo siento. Fui un cobarde. Nos abrazamos, sin besos esta vez, solo la calidez de la amistad renacida. La galería cerró, pero yo abrí mi propio taller en Malasaña, pintando historias de redención. Hombres que eligen la verdad sobre el deseo ciego. Raúl reapareció en una expo mía, solo, con una disculpa en los labios, aprendí a solas lo que duele. No lo perdoné del todo, pero le vendí un lienzo, porque en España, el rencor es un lujo que no nos podemos permitir. Julián y yo reconstruimos, no como amantes, eso fue un fuego fugaz, sino como hermanos, compartiendo tapas en la latina y risas que curan heridas. Madrid nos enseñó que el amor, en sus formas más crudas, es un toro que embiste, te hiere, pero si lo enfrentas, sales más fuerte. Y en las noches de insomnio, cuando el viento del Guadarrama aúlla, pinto no traiciones, sino esperanzas, dos siluetas bajo la lluvia, caminando juntas hacia un amanecer que, al fin, nos pertenece.